عسلامة الناس كل. في الفيديو هذا باش نحكيو على الانجي ستايل. دونك كالعادة نصنع un autre composant نسميو فيلم. دونك أول حاجة الاب فيلمز نزيدوها في الاب كومبوننت. دونك شنو باش نعملو كالعادة باش نزيدو بار اكزومبل list films فوالا. مي باش كالعادة باش نحطو حاجة اسمها كلاس موديل نسميو film.ts export class film باش نحطو فيها nom de type string durée de type string catégorie لنا liste B. On va afficher la liste كالعادة في ال div étoile ng4 égale let f of list نصنع form field set legend par exemple f.nom ولنا div f.durée div catégorie f.catégorie. Donc voilà les listes. On va ajouter maintenant les conditions suivantes. Si un film sa durée dépasse les 5 heures, le cacher. Donc باش نخدموها بالhidden hidden égale f.durée égale par exemple ناخذو des heures. من بعد colorer en bleu les films où la durée est égale à 2 heures et les autres films en rouge. Utiliser style.color. Donc نستعملو style.color. جيو لنا style.color égale f.durée égale شقالو 2 heures. شنعملو blue
sinon arrête. جربوا voilà. باهي فما كأخرى la taille des polices des films où la durée est égale à 2 heures est égale à 24 px. لأن باش نستعملو on va utiliser style.fontSize.px. donc style.fontSize.px ونحط الكونديسيون تاعنا si la durée f.durée égale à 2 heures donc نحطو la taille 24 px. كالعادة نجيو لنا سيدة منظمة style point font size point x égale f point durée égale 2 heures. نعملو 24 sinon default خليوها كيما هي. ولا انا نبدل ال 2 heures l'objet 2 heures بدلو. خدمنا توا بالستايل فما حاجة اسمها انجي ستايل دونك نخليو ليكزامبل هذا باش ما نضيعوش نسميو مثلا هاج 2 اكزامبل 1 ونعاودو نخدمو نفس الخدمة اما هاج 2 اكزامبل 2 فسخو لهذوما اما بالانجي ستايل. دونك الاولى قلنا الكولور انجي ستايل égale f.durée égale à des heures. donc شنعمل syntaxe juste يتبدل شوية color blue font size 24 px. donc في عرض باش نقعدو نعملو font color وحدها و style color وحدها و style font size px وحدها. الانجي ستايل تجمعهم لك الزوز فرد ديريكتيف انجي ديريكتيف. دونك سينو الكالر باش تكون ريد نقول الفونت سايز باش تكون ديفولت ما نسينا شيء نجربو فوالا نفس الريزلtat في des exemples mais de façon différente. Donc on va ajouter un bouton qui calcule le nombre total des films des catégories action. donc لنا نخدمو على الأولى كيف donc
نجيو لنا في الفورم نصنعو بوطون calculer clic égale calculer. Donc نمشيو لل TS نصنعو variable let count égale 0 for each voilà juste نبدلو هذه this point لنا if element point element فيها chaque objet باش نتستيو على les objets point catégorie égale action فما action فما deux actions donc je vais يعمل donc 40 plus بعد نعملو console log count تشوفوا الكاونت فيها يعود لي في الميثود هذه voilà 2 واضح ب دونك احنا نحبو نافيشيو ميساج arrays de type number égale 0 بعد this.res égale 0 لنا this.res égale count ونجيو في تحت الكالكولي نصنعو div نقولولو le nombre de films de catégorie action et res sur au total total نجيو لنا total de type number égale 0 من الأول ومن بعد égale this.list.length donc total ومن بعد voilà
دونك نحبو الفراز من الأول ما تصيرش لافيشاج نتاعها. شنو نعمل؟ نجي if étoile نجي if égale verif ver نحطوها من الأول false type boolean égale false. كي ننزل على calculer باش تافيش this point ver égale true. Voilà. Donc là, une fois que vous avez cliqué sur le bouton, ce dernier devient désactivé. معناها كي ننزل على le bouton calculer, le bouton calculer elle sera désactivée. فما حاجة اسمها disabled directive disabled. donc تنجم تكون الفالور نتاعها true ولا false. فوالا كشفتها disabled ما عادش نجم كليكي. وقتاش احنا حاجنا بيها؟ وقت اللي تكون ver égale true. دونك وقت لا باش تنزل هي ver باش تولي true، دونك هذه باش تولي disabled. Voilà. Le texte du bouton est récupéré à partir d'une propriété du composant inclut le code nécessaire. Donc هذه نحبو نبدلوها par exemple. déjà خدمنا في الفيديو اللي قبله. تولي الفالور نتاعها txt par exemple. من الأول نحطوها string égale calculer ومن بعد نبدلوها this point txt égale déjà calculer. donc باش ننزل calculer باش تولي déjà calculer. هيك نكونوا كمان الفيديو نتاعنا. ان شاء الله نلتقانا في الفيديو الجاي.